o mojej matce. O mojej matce nie umiałbym nic powiedzieć. Jak powtarzała, będziesz kiedyś żałował, gdy mnie już nie będzie. I jak nie wierzyłem ani w już, ani w nie będzie. Jak lubiłem patrzeć, kiedy czytała modną powieść, zaglądając od razu do ostatniego rozdziału. Jak w kuchni, uważając, że to nie jest dla niej odpowiednie miejsce, przyrządza niedzielną kawę, albo, jeszcze gorzej, filety z dorsza. Jak czeka na przyjście gości i patrzy w lustro, robiąc tę minę, która skutecznie chroniła ją przed zobaczeniem siebie naprawdę. Co, zdaje się, odziedziczyłem po niej, jak i kilka innych słabości. Jak potem swobodnie rozprawia o rzeczach, które nie były jej forte. Jak ja jej niemądrze dokuczałem. Tak jak wtedy, kiedy ona porównała siebie do Beethovena, głuchnącego. A ja powiedziałem okrutnie, ale wiesz, on miał talent. I jak wszystko mi wybaczała, i jak ja to pamiętam, i jak leciałem z Houston na jej pogrzeb, i jak nic nie umiałem powiedzieć, i wciąż nie umiem.